sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Kiil tois karu haamis ruudulise jakiga 20 cm. Haamis on vahva mängukaru, kes on külmade ilmade tuleku eel mässinud end sooja jaki sisse. Karu on pehme ning teda saab õhtuti magama minnes ka mõnusalt kaissu võtta. Mängukarul on muuhulgas näiteks pehme kehaosa, armsad silmad ja soe jakike. Valmista lapsele rõõmu ning kingi talle armas talvine karu haamis. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.